Tere kõigile mänguvälja vaatajatele, minu nimi on Rosper ja täna ma näitan teile snapshoti numbriga 14.2.02.B-d. Selles siis snapshotis on päris palju uusi blokke, paljud on kasulikud ning muudetud on ka siis villagere ja enchantingut. Lisatud on ka command blokkidele uusi komande. Esimese muutusena, et endist mossi stonebricki, mida sa jäin leida strongholdis, on võimalik nüüd ka craftida. Selle jaoks on sul vaja stonebricke ja vaine. Lihtsalt paned need crafting benches või crafting menüs need üksteise alla ja siis peakski toimi. Mängu tuli slime block, mida saab craftida 9 slime ballist. Ja selle omaduseks on siis siin põrgatada kõik, mis peale kukub, iga loom, sina, ise, kõik põrkavad tagasi, walling damage'it ei ole ja jääd kenasti jällu. Siis tuli mängu veel kolm uut kivi, igast kivist on veel versioon, polist versioon, mis on siis natuke puhtam, ilusam ja pigem ehitamiseks kasutatav. Nende kivide nimed on siis Granite, Diorite ja Andesite. Järgmise uuendusena on siis nüüd uksed stackitavad. Et nimelt saad sa siis korraga kanda ühes kohas kuni 64 ust. Ja põhimõtteliselt kui sa nüüd craftid ust, siis endise ühe ukse asemel saad sa nüüd 3 tükki. Enchanting table'ile tehti aga selline uuendus, et nüüdsest vajab iga enchantment lapis lasuulit. Minul on siin chestis kenasti olemas, võtan välja need, panen diamond swordi siia ja nüüd me näeme, et mulle on võimalus saada knockback 2, kui ma annan 16 levelit, see on sharpness 2 või siis 5 leveliga, see on sharpness 1, plus veel suvalised asjad. Iga siis enchantment siin näete kõrval vasakul, see võtab 3 lapislasuulit, 2, 1 ja lihtsalt panen siia, võimalused avanevad, võtan 3 tükki, võtan selle enchanti, pakutakse vähemalt knockback 2, vaatame mis saame, saime knockback 2, sharpness 4 ja unbreaking 3, mis on väga hea tulemus, viskame aga siia kasti tagasi. Villageridel tehti siis selline uuendus, et igal villageril on nüüd siis 2 traidi, mis iseloomustavad tema välimust, tööd. Näete, et siis igal villageril on näiteks sellel raamatukogu ideal raamatud, noh, seda tööd ta teeb. Siin tahab ta kõuli, pakub mütsi, rotten fleshi tahetakse, kulda tahetakse. Ja viimalt tahab siis siin nahka ja emeralde püksid vastu. Sellised nad on siis alati vist, põhimõtteliselt iga villageril on selline alustuseks ja siit te peate ise edasi siis arendama. Command blokkidele lisati siis sellised komandeid, et sa saad sihtida nagu komandiga entityt. Et siin mul on näiteks võtab ainult zombid, teleportib kõik nendele koordinaatidele, mis on siin taga. Kui ma nüüd game mode'i vahetaks, vahetame kähku, võtame spawnime endale muna, zombi, paneme ühe maha, ilmselt ta hakkab villagere ründama, jah. Vahetame nuppu, zombi läheb sinna, tekitame natuke rohkem, hakkavad põlema ja teleportin kõik ühte kohta. Siin on mul siis selline komand, et kill all entities named zombie, ehk siis kõik zombid tapab ära lihtsalt, kõik teised loomad asjad jätab puutumata, lihtsalt muutes selle zombi siin siganes loomaks, on võimalik siis ka teisi tappa.
ja selline siis kasulik ka siis on. Nüüd on siis võimalik ka mängijaid selle komandiga tappa. Varem see võimalik ei olnud. Siin on mul siis järgmine komand, mis annab mulle ühe Diamond Shoveli. Ja uuenduseks on siis see, et siin on selline komand nagu Can Destroy Grass. Kui ma nüüd seda nuppu vajutan, näete, et ma saan sellise Diamond Spade'i, millel on all Can Break Grass Block. See on just mõeldud Adventure Mode'iks. Nii et kui ma võtan siit Grass Block'i, panen maha, vahetan Game Mode'i uuesti. Nüüd ma olen Adventure Mode'is, midagi lõhkuda ei saa. Aga kuna mul on see Can Break Grass Block, Diamond Spade, proovime rusika, ei saa. Sellega väga lihtne. Ja viimase asjana on meil siis selline command block, mis paneb kaks plokki kõrgemale chest'i. Ja lock parool tähendab seda, et see on lukus, kui just ei kasutata eset nimega parool. Minul on siin selline nupp, mille ma rename isin lihtsalt Anvili peal. Andsin ühe leveli, sain sellise nupu. Ja kui ma nüüd proovin avada seda chest'i, siis see täiesti avaneb. Siia on võimalik siis igasugu asju peita. Ja kuni keegi ei tea seda eseme nime, siis saad alati ise avada seda chest'i, aga keegi teine ei saa. Kui ma nüüd võtan rusika näiteks, ütleb chest'is locked ja midagi ei juhtu. Sama iga eseme kohta. Nii. Ja selline ongi siis praegu uuendus. Viimase feature'ina tahaksin näidata seda, et kui minna optionsite alla, siis on siin nüüd difficulty normal. Ja seda on võimalik siis lockida. Ta ütleb siin, et kas sa oled kindel, et tahad seda raskusastet sellele maailmale kinni panna. Kui vajutad S, ongi kinni, enam muuta seda kunagi ei saa. Aga mina hetkel seda ei tee, mina sooviksin ikka peaceful'i peal vahepeal mängida, kui ma teen teile õpetusi näiteks. Ja noh, eks ole kasulik mõndade adventure mappide jaoks jällegi. Loodan, et mu video teile meeldis. Selleks korraks on kõik, aga tulevikus on tulemas veelgi snapshot'i videoid. Näeme võrgus!